¿Sabes qué significan los números en los electrodos de soldaduras MAU? Hoy te lo explicamos. E indica que es un electrodo para soldadura por arco eléctrico. Los primeros 2 o 3 números indican la resistencia a la tracción en KSI. 1 KSI es igual a 1000 PSI. El penúltimo número indica la posición de soldadura. 1 igual todas las posiciones. 2 igual posición plana y horizontal. El último número indica el tipo de revestimiento y la polaridad recomendada. Por ejemplo, un O7018 es de 70.000 PSI, soldable en todas las posiciones y con revestimiento de bajo hidrógeno. ¿Qué electrodo usas más? Comenta y síguenos para más contenido de soldadura.